Anu. Kellega te räägite? Mis Anu? Onu. Onu. Sul ei ole seda. Ahaa. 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 Palun, te saate selle ikka... Marineerid jälle. Kurameeri, mis sa siin marineerid? Da, da, da. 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 Nee, du liebst mich nicht. Da, da, da. Oh, shit. Da, da, da. Mis eesti keeles? Sakk, komik. Kõla see tundib meile. Niimoodi ei tehta parkuuri. Parkuuris ei ole vaja lõugas segi kokkuda. Tervist kiirabi oleks vaja. Mine puts! Seal öelda, et viige traumapunkti. Vabandus! Und die Sonne wandert schnell, aha. After all is said and done, it was right for you to run. Mis Eestis? Mis on president või? Ütled president, ma olen president. Da, da, da.